Khoroksa sela khoroksa brino bukhuk mutubi tongo tamni bagai bukhuk mutubi ton mani hingke borok ni saka o musle kaisa kotor ma khlai ada sana ni bagai teruk khe mali tongo jodi no kisi sa awas khake manano a musle bai monok jaknai borok chup khe tongma bai o musle teruk khe malui ta kaisa khorang khana mani rumo jahaz sakatui mali thangka logi no bupha bai bwsa tongmani rumo o musle hangi sogi kya abono nogai kirijagai o bupha bai bwsa khalainani nangkha te aro tongnai buribo khoroksa musle bai monok jangna nai tongmani a somaya no khoroksa sla tui tonmani hani tikbai bini bokhrogo thuklo berikha afurke o musle o 1 minute ni bagai kebono nugya ngai thangka a somaya no chance mansasak aro tongnai borro aro ni khari thangba kya o musle bini bokhrok thuklop jak ni bagai kebono nugya ni bagai yangwaisa ka pakogi bini bokhrok tongkha bolokhe kono mote khe a tui tonmani hani tikno phatrei haino hai azad khaina phika a somaya no robi ni khoroksa duri bai hain hai khirui khairi phika olokhe aro bum fit khayei a jahaz phatereri bakha te aron borrok ngangke somoy tongsini a jahaz ni baklai bakha te a musleka aron khamui thui thangka olokhe o borrok ni rokono kai thangjangna jaga gari ni bagai brok bolong tui thangnani nangkha but aroni bolong robo belai no kirima singsa tai aroni tui robo belai no selangma singsa khoroksa buri tui kangjagai yak bai khoksa wei bukhugo tui dana nai drop keno robi mungai khoroksa phayei sapakya asla saka iko naine de yong rok chikon busuk sebang otui yo jodi no norok o tui no nungkhangangke norok ni dehero bismang ngei norok ni langma choi thanai ni saka afruke otui kangjangnai borro o kokno khnawi jotono nungya kari basa baikha o robi hinjangnai belai kheno jibugro gromna ni expert bokaisa bufang hakoro ya khonok dropsiko loge na wachna muslima sa ari rikha lokhe borok a musleno no songi salaikha but o robi hingke buino solya bo hangke sogui chaya kari no kuthungse warisao tei bo o warisa mani thui kongmani no hangke bufang blayo kiklairi baikha o je thui blayo klaimani bahai manai tei kaisa musle kotor ma brok ni uklogo phakya a somoyo khoroksa sarai musle bahan sai tongmani uklok ti phaye wari tlangi thangjaka abono nugai aro tongne borrok asrai no basirnan bagai belai kheno soton laikha pat singhai borrok ba a musle ni phan no bor paina hno but robi mungai khoroksa ngangke thik jaga o naye kogui asrai no basiri rikha o robi hinjangnai belai kheno buddhi gnang o robi ni plan ngangke obose o bolong ni jotoni slai musle kotor no se bo romoi butharnani ani wan sugui tong o musle no baira wati khlainani bagai o robi hinjangnai bini dolok no musle rok bai monogoi sarnani rok naikha but o musle koto baira watus nokhya olokha borok aroni kutulei tebo bolong kuthugo thanglaikya olokha kaisa tui kotor ma malaikha engte lainani borok a tui par nani no belai khano kirijagai tongbaikha jotono a somoye no khoroksa sla belai khano kirijagai motaino surika kun mote khe o tui no par khladi hnai but a somoye no uklokti phaiye asla no wari khibika a bini gana wa tongnai dollo nugui tongtui tui bo kuno khaimalia haititei no bskango ma aguglaikha olokha kun mote khe a tui par ngai phaiye o robi hinjangnai borok ni dolok no dom kirikha te o burini gana o thangai silai tiklai dom kirikha kebo ang samani kok mana khlaimangla ang je samani abose khlaidi hni saka ulokhe bono kirijagai bini kok mani wei jotono khajak baikha duri bai khajagai kaisa jaga o tlangai borok no khairi kha tamuni ngangka a musle kotor mano baira o tiklai mane ja Hingke bayarok tini no explain video bahai nangjaka comment khai sanan tapok di hingke bayarok no rongno takaisa kok sarna ni musungo o video no naithokjagui tongkhangke like khainani tapok di ang like em khayo 1k jodi no norok 1k karir khangke oboni part 2 sing datino kari to phainai hingke tai bisi kok sai kare tini video no orono muthakjak snai bye jotono no